Кадерле китап һөючеләр, һеҙҙең иғтибарығыҙға «Ерем, телем, илем Башҡортостаным» тигән китап күргәҙмәһен тәҡдим итәм. Был китап күргәҙмәһе 3 бүлектән тора. Беренсеһе «Тарих биттәре» дип атала. Был бүлектә «История Башҡортостана с древнейших времен до наших дней» дигән китап урнаштырылған. Был китап 2004 йылда Өфөнөң Зәйнәбишева исемендәге китап нәшриәтендә баҫтырылған. Был китап тарихсыларға, уҡытыусыларға, вуздағы студенттарға, ғөмүмән үҙебеҙҙең Башҡортостаныбыҙҙың тарихы менән ҡыҙыҡһынған уҡыусыларға тәғәйенләнгән. Китап рус телендә. Мөнир Хадиев Абдрахман Фәхретдиновның «История Башкир» дигән китабы. Был китап 2007 йылда баҫтырылған. Рамазан Абдулатипов «Мой башкирский народ» дигән китап. Был китап беҙҙең тарихыбыҙҙы, шулай уҡ ғөрөф-ғәҙәттәребеҙҙе, мәҙәниәтебеҙҙе сағылдырған китаптарыбыҙҙың берһе. «Советы женщин. Социальный облик» дигән китап 1998 йылда шулай уҡ Өфөнөң Зәйнәбишева исемендәге китап нәшриәтендә баҫтырылған. Был китапта беҙҙең Башҡортостан хатын-ҡыҙҙарыбыҙҙың нинди урын алып тороулары, эштә, йәмғиәттә, ғаиләдә нинди роль уйнауҙары турында бик матур итеп тасвирланып яҙылған. «История башкирских родов. Йылан» дигән китап. Ни өсөн именно «Йылан» дигән китапты бында урнаштырдым? Сөнки беҙҙең Бурай районы Яңыбикмәт ауылы Йылан ырыуына ҡараған. Был китап беҙҙең 2015 йылда Өфөлә баҫтырылған Урал благотворительный фонд ярдәме менән. Был китап рус телендә. Был ғилми баҫма беҙҙең Йылан ырыуына ҡараған Борай, Дүртиле, Илеш, Ҡалтасы, Саҡмағаш райондары кергән. Шулай уҡ 1917 йылда халыҡ иҫәбен алыу материалдары ла бар бында. Бик киң мәғлүмәтле китап. Икенсе бүлек «Туған ил, туған төйәк, туған ер» дип атала. Әлбиттә, был өлкәлә мин үҙебеҙҙең Борай тарихын сағылдырған районыбыҙҙың 90 йыллығына бағышланып сығарылған Бураевский район «Земля, добра и хлеба» дигән китабын тәҡдим итәм. Был китап беҙҙең Өфөлә 2020 йылда сығарылған. Әлбиттә, был китап бик бай тарихлы, үҙебеҙҙең районда сағылдырған китап. Төрлө һүрәтләмәләргә бай китап. Шулай уҡ Яңыбикмәт ауылының тарихы, туғанлык тамырлары дигән китап урын алған. Бу китапның авторы үзебезнең ауылдашыбыҙ, яҡташыбыҙ Фағил Шакиров. Был китап 2020 йылда Шурагул дигән нәшриәттә баҫылып сыҡты. Китап татар телендә. Бу китапҡа авторыбыҙ Бурай районы Яңыбикмәт ауылының ҡыҫҡаса тарихын бәйән итә. Бында шулай уҡ күмәк хужалыҡның ойошҡандан башлап бүгенге көнгә ҡәҙәр үткән хеҙмәт юлын, ауыл кешеләре хаҡында һүрәтләмәләр һәм иҫтәлекләр тупланған. Туғанлыҡ тамырларын, ата-бабаларыбыҙҙың нәсел-ебен барлауға да ҙур иғтибар бирелә. Һәм был китаптың эсендә Яңыбикмәт районы
Борай районы Шакировтардан шәҗәрә агасы эшләнеп куелган. Рәхим итеп карагыз. Һәм безнең 3-нче Бөтендөнья Корылтай башкортларына һәм 2000 Бөтенрәсәй 2010 елда үткән халык исәбен алуга багышланган Бураевский район Республика Башкортстан дигән йыентык чыкканы. Башкортстан халкының берничә буат формалашуын ентекле итеп каралган был йыентыкта. 3-нче бүлек мәдәниятебез дөньяга дип атала. Безнең Башкортстаныбызның шул хәтле мәдәнияте бай, күркәм. Бұл өлкәлә Роберт Загретдиновның үз телендә сыккан Кубыз дигән йыентыгын тәкъдим итәм. Бұл йыентык Өфелә 1997 елда бастырылып сыккан. Кубыз башкортларның иң борынгы уен коралларының бере әлбәттә. Бұл китапта төрле методиклар турагында язылган. Китаптар музыканы ныграк төшенергә, репертуарларында булган ярдәм итәсәк дигән. Шулай ук Абдулла Күйле китап. Бұл китап Өфелә Зәйнәбишева исемендәге китап нәшриятында бастырылып сыккан. Бұл китап Абдулла Абзал улы Султановка арналып язылган. Бұл китапта оның биографияһының асыл ижатын кагызга теркәгән тәүге тәҗрибә. Шулай ук Рудольф Нуриевтың китабы, Тәнзилә Үзәнбаева, Мүбәрәк Арсланов, Фәйзи Гаскаровтарның китаптары менән танышырга була. Бұл китап күргәзмәһе аша китап укучыларга Башкортстаныбызның, туган төягебезнең тарихын, уникаль гореф-гадәтләрен, мәдәният байлыктарын күрсәтүне, таныштыруды максат итеп куя. Бұл китап күргәзмәһендәге китапларны алыгыз, укыгыз, танышыгыз.